Gold medal, Zainab Nawi from Tunisia. Dawin. Medal total. Bronze medal, Yana Subal from Mauritius. Mister Kevin. Silver medal, Donnie from South Africa. Gold medal, Zainab Nawi from Tunisia. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Tunisia. هذا لكم. ألف مبروك دكتور فتحي، ألف مبروك. Ravi. هذا لكم. رضوان، عايزة نتيجة، مروان، نتيجة آخر وزن. معروف، معروف، معروف. معاه نسخة، أنا عايزة نسخة. مش مهم. هاي، حط. I will do it. Numbers. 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 When they see say we coming. Numbers. Namɔ kɛ lɛ fia ni ŋɔɔ tamɔ Burkina. Numbers. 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 When they see say we coming. Numbers. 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 When they see say we coming. Numbers. Namɔ kɛ lɛ fia ni ŋɔɔ tamɔ Burkina. Have a very high nutritional demand in relation to their size, and vitamins play an important role in maintaining healthy growth. That is why we at Base Pharmacy Company Limited have introduced Basevite Kid Drops, a multivitamin drop with seven essential vitamins, including vitamin A, D, B1, B2, B6, and vitamin C to aid your child's healthy growth. Basevite Kid multivitamin drops have been specially formulated to help meet your child's nutritional requirement, helping them to get back to playtime faster. With Basevite Kid drops from Base Pharmacy Company Limited. For further inquiries of bulk purchase, call Base Pharmacy Company Limited on 0302 672 317 or 0247 287 853. This advert is FDA approved. Omashi TV, ajarato ŋmɛ kɛ miishɛɛ. Ajarato ŋmɛ kɛ miishɛɛ. Great Aim Academy is all you need. With our neat, spacious, and serene learning environment, we make sure your child is as good as gold. We also engage in lots of extracurriculum activities such as excursion, career day celebrations, games, and so much more. Our canteen also serve the best and nutritional meals with your kids well attended to. And we are ready to enroll your ward from nursery, kindergarten, primary to JHS 1. Admission is currently ongoing. Locate Great Aim Academy on the Atta Mills High Street behind Enterprise Insurance or call us on 0542 426 803. Great Aim Academy, we see passion and excellence. Hello, lovely viewers. You are all welcome on the program Fingerprints. This program has been designed to help you know how to create your own business, including livestock, farming, banking, selling, and what have you. I bring to you entrepreneurs who have made it, who have the skills and ability to help you know how to create your business. This is where you have the experience to create your own business. I'm your regular host, Nii Odai Afotey Kofi. Catch me live on Omashi TV every Tuesday at 3 to 4 p.m. The program will be repeated to you on Saturdays, 8 to 9 p.m. Ghanabii kɛ maŋtiase mli bii fɛɛ, miikpee nyɛ kɛmiiba Asaga nifeemɔ nɔ. Wɔyaa hei srɔtoi srɔtoi bɔ ni afee ni nibii ni gbaa mɛi anaa, wɔkɛ amaniɛbɔɔ abafɔ maŋbii ahiɛ kɛ amralo, bɔ ni afee ni amralo akwɛ ni eye ebua ni anyɛ akɛsaa nɛkɛ shihilɛi nɛɛ fɛɛ. Wɔyaa hei komɛi ni wɔkɛ akutso nɔkwɛlɔi ni ma fee assembly members naa sanegbaa. Te ofeɔ lɛ ohaa tɛŋŋ, okɛ polisifoi aloo otsɛ mɛi ni amɛye abua ni onyɛ ni okɛsaa nakai nifeemɔ nɛɛ? Yeah, oyiwaladɔŋŋ. Mikɛ polisifoi. Kɛ wɔkwɛ ni naagba ko yɛ biɛ nɛɛ, ekɛ wɔ saa wɔyi, ekɛ wɔ atsu. Jeee amɛ pɛ, kpokpaa wuji kɛ kpokpaa bibii anɔkwɛlɔi fɛɛ akwa. Nakai nɔŋŋ lɛ hu wɔkɛ majiatsɛmɛi lɛ hu naa sanegbaa. Naagba ni wɔyɔɔ titri ji wɔ gɔta nɛɛ. Hei ni ekolɛ nujɔɔ amli etsitsi yɛ, aloo nujɔɔ bɛ jɛmɛ ni esa akɛ akwɛ ni atsu he nii. Hei ni ekolɛ ama tsu yɛ ni esaaa, aloo nibii komɛi ni afee yɛ gbɛ ko ma nɔ ni ehiii. Enɛɛmɛi fɛɛ wɔkɛbaa nyɛgbɛ nɔ. Wɔ Asaga nifeemɔ ato he gbɛjianɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Ebaahi bɔ ni afee ni ofee be kɛha nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ. Asaga nifeemɔ ebaa nɔ daa gbi 8 kɛyashi ŋmɛji 9 le mli yɛ Omashi TV nɔ. Migbɛi ji Nii Odai Afotey Kofi. Mi ji mɔ ni yɔɔ Asaga nifeemɔ nɛɛ otsiaŋ. Yoo, kɔlɛ fɛɛ, wɔkɛɛ shidaa ji nyɛnɔ akɛ nyɛna tsui jurɔ. Kɛ oye biɛ lolo lɛ, Omashi nɔ, wɔkɛɛ wɔbaajɔɔ toi ŋmɛ, wɔbo miishɛɛ. Tamɔ bɔ ni owie, kɛji eyaba lɛ akɛ Mister Abdelilah El Arashi from Morocco, head of delegation. Snatch. Bronze medal, Ilham Noqeri from Morocco. Silver medal, Zainab Nawi from Tunisia. Egypt. Down, please. Down. Clean and jerk. Bronze medal, Ilham Nukeri from Morocco. Mr. Mohammed Abdel Maqsoud from Egypt. Silver medal, Zainab Nawi from Tunisia. Gold medal, Jana Hassanein from Egypt. Down, please. Down. Total medals. Bronze medal, Ilham Nukeri from Morocco. Silver medal, Zainab Nawi from Tunisia. Gold medal, Jana Hassanein from Egypt. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Egypt. السلام الجمهوري لجمهورية مصر العربية. والله قال تعال. 86. 86 للمن. لغاية تونس. التاسعة! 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 94، 86. رافي. ولا لا؟ TV, yoo wa. Wajɔ nyɛ, bɔ ni nyɛbaana, efee wala sɛɛtsɛ. Kpokpaa Omashi TV, TV oo, Omashi TV. Yoo wa nyu wajɔ nyɛ, bɔ ni nyɛbaana, efee wala sɛɛtsɛ lɛ. Omashi TV, TV oo, Omashi TV. Yoo wa nyu wajɔ nyɛ, bɔ ni nyɛbaana, efee wala sɛɛtsɛ lɛ. Omashi TV. Ajwa toi ŋmɛ kɛ miishɛɛ. Omashi TV. TV, ajwa toi ŋmɛ kɛ miishɛɛ. Wonu, mɛni yaa nɔ? Omashi TV lɛ, Ga mɔ efee kɔɔyɔɔ. Too fɛɛ too naa. Kwɛ, wonu, kɔs po kumɔ. Fɔma kwɛ. Mafee atsɔ bo. Fɔma kwɛ. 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 Bianɛ nɔ amɔ eka. Kwɛ. Takoradi. Kwɛ. Kwɛ. Japan. Kwɛ. Ajwa toi ŋmɛ kɛ miishɛɛ. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers, numbers, numbers. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers. Namɔ kɛ lɛ fɛɛ ni ŋɔɔ tamɔ Burkina. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers, numbers, numbers. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers. Namɔ kɛ lɛ fɛɛ ni ŋɔɔ tamɔ Burkina. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers, numbers, numbers. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers. Namɔ kɛ lɛ fɛɛ ni ŋɔɔ tamɔ Burkina. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers, numbers, numbers. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers. Namɔ kɛ lɛ fɛɛ ni ŋɔɔ tamɔ Burkina. Ready to unlock your potential? We're not just another digital college. We're Ghana's first premium digital learning platform and library, revolutionizing education. Are you a parent looking to invest in world-class education for your 16 plus son or daughter? Are you a working professional or entrepreneur eager to upskill and advance your career? Now is the time to register and study at Sharing Education. Gain internationally recognized qualifications. Choose from top programs in technology, cybersecurity, AI and software engineering, business, finance, healthcare, management, career management, and more. Join Sharing Education and redefine learning. Your future is just a click away. Woayɛ krado sɛ wobɛtu kwan, sɛ ɛyɛ long journey anaa short journey, sɛ ɛyɛ adwumakuo anaa akuokuo akwantuo, anigye akwantuo bi te sɛ excursion anaa abusua nhyiamudie bi, na wohia kaa a ɛde wo bɛkɔ akɔdu dwoodwoo deɛ a, ɛnna mede ɛyɛ The White Car Rentals ɛma wo. Yɛwɔ minivans a emu ɛfɛ na ɛbɛma wo ahotɔsoɔ de wo akɔ akɔdu wo dwuma bi a wodi. Na yɛ drivers no nso yɛatrain wɔn a wɔbɛma wo ɛyɛ ahotɔsoɔ ne bammɔ, efisɛ The White Car Rentals deɛ, wo bammɔ ɛyɛ yɛn ahiade. Wobɛhu yɛn akyiri kwan ɛwɔ The Apostolic Church Ghana, Nii Boiman District. Yɛne ɛyɛ The La Paz Community Hospital junction ɛna ɛdi nhwɛanim. Wobɛtumi afrɛ yɛn ɛwɔ 0598454525 anaa 0243151512. White Car Rentals deɛ, wo bammɔ ɛyɛ yɛn ahiade. Bronze medal, silver medal, Yana Sopal from Mauritius. Gold medal, Shamsa Abdelazim from Egypt. Clean and jerk. Bronze medal, Yana Sopal from Mauritius. Mister Ravi Bola. Gold medal, Shamsa Abdelazim from Egypt. Thank you. Down. Down. Total medals. Silver medal, Yana Sopal from Mauritius. Doctor Fathi Masmoudi from Tunisia. Gold medal, Shams Abdelazim from Egypt. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Egypt. السلام الجمهوري لجمهورية مصر العربية. ولسه بقى بدرب. بدرب. خلاص يا رضوان، رضوان. لك كده طيب، ظبطهم انت. شوف المطولات بتاعك. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers, numbers, numbers. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers. Namɔ kɛ lɛ fɛɛ ni ŋɔɔ tamɔ Burkina. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers, numbers, numbers. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers. Namɔ kɛ lɛ fɛɛ ni ŋɔɔ tamɔ Burkina. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers, numbers, numbers. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers. Namɔ kɛ lɛ fɛɛ ni ŋɔɔ tamɔ Burkina. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers, numbers, numbers. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers. Namɔ kɛ lɛ fɛɛ ni ŋɔɔ tamɔ Burkina. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers, numbers, numbers. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers. Namɔ kɛ lɛ fɛɛ ni ŋɔɔ tamɔ Burkina. Numbers, numbers, Numbers. When they see say we coming. Numbers, numbers, numbers. Akɛ amɛnu akɛ wɔmiiba. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming. Numbers. Namɔ kɛ lɛ fɛɛ ni ŋɔɔ tamɔ Burkina. Children have a very high nutritional demand in relation to their size, and vitamins play an important role in maintaining healthy growth. That is why we at Base Pharmacy Company Limited have introduced Basevite Kid Drops, a multivitamin drop with seven essential vitamins, including vitamin A, D, B1, B2, B6, and vitamin C to aid your child's healthy growth. Basevite Kid multivitamin drops have been specially formulated to help meet your child's nutritional requirement, helping them to get back to playtime faster. With Basevite Kid Drops from Base Pharmacy Company Limited. For further inquiries of bulk purchase, call Base Pharmacy Company Limited on 0302 672 317 or 0247 287 853. This advert is FDA approved. Yoo, mibi, Omashi bii, klɛŋklɛŋ, kɛ mawie, magba history. Kome, Ga ni Ga kpalala, kome anyɛ. Gbɛ ŋmɔ mli lo. Gbɛ ka, gbɛ ka, gbɛ ka. Tswa, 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 manya wa. Yao. Dawi. Clean and jerk. Gold medal, Abdulrahim Kurban from Libya. Total medal, Abdulrahim Kurban from Libya. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Libya. Again, national anthem of Libya. Please, again. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Libya. عصام، عصام، أقول تاني؟ Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Libya. I am tired. I am tired. Announced by the Minister for Youth. Minister. The Minister for. Ladies and gentlemen, we welcome the Minister of Youth and Sports of Ghana. Sports and Recreation. Sports and Recreation, apologies. Mister Honorable Kofi Adams. A round of applause for the Honorable Minister, please. A round of applause. Welcome, Mister President. That's the minister. That's President Khaled. Mister Ben Yezide. Yeah. So the total you can show him for him to give the final medal. For sure. I mean, like, yeah, at the moment, oh, the Ghana one. Ghana. So, Mister Ben Yezide. Ben Yezide. Ben Yezide, Yezide. Okay. Head of delegation. Head of delegation. Head of delegation. Cameroon delegation. Okay. Thank you so much. Thank you. Cameroon? Weightlifting Federation. Cameroon weightlifting team. Cameroon team. Cameroon team. Team Cameroon. Team Cameroon. Great Aim Academy is all you need. With our neat, spacious, and serene learning environment, we make sure your child is as good as gold. We also engage in lots of extracurriculum activities such as excursion, career day celebrations, games, and so much more. Our canteen also serve the best and nutritional meals with your kids well attended to. And we are ready to enroll your ward from nursery, kindergarten, primary to JHS 1. Admission is currently ongoing. Locate Great Aim Academy on the Atta Mills High Street behind Enterprise Insurance or call us on 0542 426 803. Great Aim Academy, we see passion and excellence. Hello, lovely viewers. You are all welcome on the program Fingerprints. This program has been designed to help you know how to create your own business, including livestock, farming, banking, selling, and what have you. I bring to you entrepreneurs who have made it, who have the skills and ability to help you know how to create your business. This is where you have the experience to create your own business. I'm your regular host, Nii Odai Afotey Kofi. Catch me live on Omashi TV every Tuesday at 3 to 4 p.m. The program will be repeated to you on Saturdays, 8 to 9 p.m. Ghanabii kɛ maŋtiase mli bii fɛɛ, amɛkpɛ nyɛ kɛmiiba Asaga nifeemɔ nɔ. Wɔyaa hei srɔtoi srɔtoi bɔ ni afee ni nibii ni gbaa mɛi anaa, wɔkɛ amaniɛbɔɔ abafɔ maŋbii ahiɛ kɛ amralo, bɔ ni afee ni amralo akwɛ ni eye ebua ni anyɛ akɛsaa nɛkɛ shihilɛi nɛɛ fɛɛ. Wɔyaa hei komɛi ni wɔkɛ akutso nɔkwɛlɔi ni bafee assembly members naa sanegbaa. Te ofeɔ lɛ ohaa tɛŋŋ, okɛ polisifoi aloo otsɛ mɛi ni amɛye abua ni onyɛ ni okɛsaa nakai nifeemɔ nɛɛ? Yeah, oyiwaladɔŋŋ. Mikɛ polisifoi. Kɛ wɔkwɛ ni naagba ko yɛ biɛ nɛɛ, ekɛ wɔ saa wɔyi, ekɛ wɔ atsu. Jeee amɛ pɛ, kpokpaa wuji kɛ kpokpaa bibii anɔkwɛlɔi fɛɛ akwa. Nakai nɔŋŋ lɛ hu wɔkɛ majiatsɛmɛi lɛ hu naa sanegbaa. Naagbai ni wɔyɔɔ titri ji wɔ gɔta nɛɛ. Hei ni ekolɛ nujɔɔ amli etsitsi yɛ, aloo nujɔɔ bɛ jɛmɛ ni esa akɛ akwɛ ni atsu he nii. Hei ni ekolɛ ama tsu yɛ ni esaaa, aloo nibii komɛi ni afee yɛ gbɛ ko ma nɔ ni ehiii. Enɛɛmɛi fɛɛ wɔkɛbaa nyɛgbɛ nɔ. Wɔ Asaga nifeemɔ ato he gbɛjianɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Ebaahia bɔ ni afee ni ofee be kɛha nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ. Asaga nifeemɔ ebaa nɔ daa gbi 8 kɛyashi gbi 9 lɛ mli yɛ Omashi TV nɔ. Migbɛi ji Nii Odai Afotey Kofi. Mi ji mɔ ni yɔɔ Asaga nifeemɔ nɛɛ otsiaŋ. Yoo, kɔlɛ fɛɛ, okɛ shidaa ji nyɛnɔ akɛ nyɛna tsi jurɔ. Kɛ oyɛ biɛ lolo lɛ, Omashi nɔ, okɛ obaajɔɔ toi ŋmɛ, ni wɔbo miishɛɛ. Tamɔ bɔ ni owie, kɛji eyaba lɛ akɛ, esa akɛ afɔ shi kɛ, namɔ ji mɔ ni bianɛ esa akɛ ekɛ nane ama shi ni ekɛɛ akɛ nɔ ni yaa nɔ fɛɛ, koka, koka fɛɛ, esa afo, nɛkɛ ji bɔ ni sa. Daa miwie akɛ shi, Akwele kɛ mɛni? Oko Kate. Oko Kate. Amɛ fɛɛ namɔ bi ni? Tsɛ Kome. Thank you very much. Both NPP, NDC, wɔ fɛɛ, we belong to one country. Ghanabii ji wɔ. If they are finding grievances and those things, they don't understand themselves. Oh, enu wɔ shishi. Ni ena okɛɛ enu wɔ shishi. Why not? They should send it to High Court. With Omashi Morning Star, ni ji Omashi leebi ŋulami lɛ, wɔkɛɛ stay informed, be entertained, and inspired with our dynamic team of hosts and experts. Are you looking for a media house for your upcoming events? Welcome to Omashi TV production crew, a digital station that offers live event coverage such as conferences, parties, corporate meetings, weddings, and live streaming on all social media platforms. Soft copies of events or production can be made available upon request. For further inquiries, call Omashi TV on 0536 772 262 or 0244 425 652. Omashi TV production. Ajwa tuengme kɛ miishɛɛ. Mr. Bandiziri. لا، لا، خلاص، على طول. نقول لهم على طول. Silver medal, Mustafa Shafi from Egypt. Gold medal, Daniel Tanda from Cameroon. Thank you. Down, down. Clean and jerk. Bronze medal, Abdel Malik El Baour from Libya. Mr. Abdulrahman El Gatlawi. Silver medal, Daniel Tanda from Cameroon. Gold medal, Mustafa Shafi from Egypt. Total medal. Down. Total medal. Bronze medal, Abdel Malik El Baour from Libya. Mr. Khalid Mahalil. Silver medal, Daniel Tanga. Children have a very high nutritional demand in relation to their size, and vitamins play an important role in maintaining healthy growth. That is why we at Base Pharmacy Company Limited have introduced Basevite Kid Drops, a multivitamin drop with seven essential vitamins, including vitamin A, D, B1, B2, B6, and vitamin C to aid your child's healthy growth. Basevite Kid multivitamin drops have been specially formulated to help meet your child's nutritional requirement, helping them to get back to playtime faster. With Basevite Kid Drops from Base Pharmacy Company Limited. For further inquiries of bulk purchase, call Base Pharmacy Company Limited on 0302 672 317 or 0247 287 853. This advert is FDA approved. Woayɛ krado sɛ wobɛtu kwan, sɛ ɛyɛ long journey anaa short journey, sɛ ɛyɛ adwumakuo anaa akuokuo akwantuo, anigye akwantuo bi te sɛ excursion anaa abusua nhyiamudie bi, na wohia kaa a ɛde wo bɛkɔ akɔdu dwoodwoo deɛ a, ɛnna mede ɛyɛ The White Car Rentals ɛma wo. Yɛwɔ minivans a emu ɛfɛ na ɛbɛma wo ahotɔsoɔ de wo akɔ akɔdu wo dwuma bi a wodi. Na yɛ drivers no nso yɛatrain wɔn a wɔbɛma wo ɛyɛ ahotɔsoɔ ne bammɔ, efisɛ The White Car Rentals deɛ, wo bammɔ ɛyɛ yɛn ahiade. Wobɛhu yɛn akyiri akwan ɛwɔ The Apostolic Church Ghana, Nii Boiman District. Yɛne ɛyɛ The La Paz Community Hospital junction ɛna ɛdi nhwɛanim. Wobɛtumi afrɛ yɛn ɛwɔ 059 8454 525 anaa 024 315 1512. White Car Rentals deɛ, wo bammɔ ɛyɛ yɛn ahiade. Ready to unlock your potential? We're not just another digital college. We're Ghana's first premium digital learning platform and library, revolutionizing education. Are you a parent looking to invest in world-class education for your 16+ son or daughter? Are you a working professional or entrepreneur eager to upskill and advance your career? Now is the time to register and study at Sharing Education. Gain internationally recognized qualifications. Choose from top programs in technology, cybersecurity, AI and software engineering, business, finance, healthcare, management, career management, and more. Join Sharing Education and redefine learning. Your future is just a click away. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers, numbers, numbers. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers. Namɔ kɛ lɛ fɛɛ ni ŋɔɔ tamɔ Burkina. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers, numbers, numbers. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers. Namɔ kɛ lɛ fɛɛ ni ŋɔɔ tamɔ Burkina. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers, numbers, numbers. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers. Namɔ kɛ lɛ fɛɛ ni ŋɔɔ tamɔ Burkina. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers, numbers, numbers. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers. Namɔ kɛ lɛ fɛɛ ni ŋɔɔ tamɔ Burkina. AIM Academy is all you need. With our neat, spacious, and serene learning environment, we make sure your child is as good as gold. We also engage in lots of extracurriculum activities such as excursion, career day celebrations, games, and so much more. Our canteen also serve the best and nutritional meals with your kids well attended to. And we are ready to enroll your ward from nursery, kindergarten, primary to JHS 1. Admission is currently ongoing. Locate Great Aim Academy on the Atta Mills High Street behind Enterprise Insurance or call us on 0542 426 803. Great Aim Academy, we see passion and excellence. Hello, lovely viewers. You are all welcome on the program Fingerprints. This program has been designed to help you know how to create your own business, including livestock, farming, banking, selling, and what have you. I bring to you entrepreneurs who have made it, who have the skills and ability to help you know how to create your business. This is where you have the experience to create your own business. I'm your regular host, Nii Odai Afotey Kofi. Catch me live on Omashi TV every Tuesday at 3 to 4 p.m. The program will be repeated to you on Saturdays, 8 to 9 p.m. Ghanabii kɛ maŋtiase mli bii fɛɛ, miikpee nyɛ kɛmiiba Asaga nifeemɔ nɔ. Wɔyaa hei srɔtoi srɔtoi bɔ ni afee ni nibii ni gbaa mɛi anaa, wɔkɛ amaniɛbɔɔ abafɔ maŋbii ahiɛ kɛ amralo, bɔ ni afee ni amralo akwɛ ni eye ebua ni anyɛ akɛsaa nɛkɛ shihilɛi nɛɛ fɛɛ. Wɔyaa hei komɛi ni wɔkɛ akutso nɔkwɛlɔi ni ma fee assembly members naa sanegbaa. Te ofeɔ lɛ ohaa tɛŋŋ, okɛ polisifoi aloo otsɛ mɛi ni amɛye abua ni onyɛ ni okɛsaa nakai nifeemɔ nɛɛ? Yeah, oyiwaladɔŋŋ. Mikɛ polisifoi. Kɛ wɔkwɛ ni naagba ko yɛ biɛ nɛɛ, ekɛ wɔsaa wɔyi, ekɛ wɔ atsu. Jeee amɛ pɛ, kpokpaa wuji kɛ kpokpaa bibii anɔkwɛlɔi fɛɛ akwa. Nakai nɔŋŋ lɛ hu wɔkɛ majiatsɛmɛi lɛ hu naa sanegbaa. Naagba ni wɔyɔɔ titri ji wɔ gɔta nɛɛ. Hei ni ekolɛ nujɔɔ amli etsitsi yɛ, aloo nujɔɔ bɛ jɛmɛ ni esa akɛ akwɛ ni atsu he nii. Hei ni ekolɛ ama tsu yɛ ni esaaa, aloo nibii komɛi ni afee yɛ gbɛ ko ma nɔ ni ehiii. Enɛɛmɛi fɛɛ wɔkɛbaa nyɛgbɛ nɔ. Wɔ Asaga nifeemɔ ato he gbɛjianɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Ebaahi bɔ ni afee ni ofee be kɛha nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ. Asaga nifeemɔ ebaa nɔ daa gbi 8 kɛyashi gbi 9 lɛ mli yɛ Omashi TV lɛ nɔ. Migbɛi ji Nii Odai Afotey Kofi, mi ji mɔ ni yɔɔ Asaga nifeemɔ nɛɛ otsiaŋ. Yoo, kɔlɛ fɛɛ, okɛ shidaa ji nyɛnɔ akɛ nyɛna children. Kɛ oye biɛ lolo lɛ, o machine nɔ, okɛ obaakɛɛ otoi ŋmɛ, no abo miishɛɛ. Tamɔ bɔ ni owie, kɛji eyaba lɛ akɛ, esa akɛ afɔ shishi kɛ. Namɔ ji mɔ ni bianɛ, esa akɛ ekɛ nane ama shi ni ekɛɛ akɛ nɔ ni yaa nɔ fɛɛ, koka, koka fɛɛ, safo, nɛkɛ ji bɔ ni sa. Daa miwie akɛ shi, Akwele kɛ mɛni? Okokate. Okokate. Amɛfɛɛ namɔ bi ni? Tsɛ Kome. Thank you very much. Both NPP, NDC, wɔ fɛɛ, we belong to one country. Ghanabii ji wɔ. If they are finding grievances and those things, they don't understand themselves. Oh, onu wɔ shishi. Ni ena okɛɛ onu wɔ shishi. Why not? They should send it to High Court. With Omashi Morning Star, ni ji Omashi leebi ŋulami lɛ, wɔkɛɛ stay informed, be entertained, and inspired with our dynamic team of hosts and experts. Are you looking for a media house for your upcoming events? Welcome to Omashi TV production crew, a digital station that offers live event coverage such as conferences, parties, corporate meetings, weddings, and live streaming on all social media platforms. Soft copies of events or production can be made available upon request. For further inquiries, call Omashi TV on 0536 772 262 or 0244 425 652. Omashi TV production. Ajwa tue ŋmɛ kɛ miishɛɛ. Tunisia, Mr. Khalid. Gold medal, Salim Abdu from Ghana. Thank you, Darwin. Clean and jerk. Silver medal, Mohamed Khalil from Tunisia. Mr. Richard. Gold medal, Salim Abdu from Ghana. Thank you. Down. Total medal. Silver medal, Mohamed Khalil from Tunisia. Gold medal, Salim Abdu from Ghana. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Ghana. Photo. Change the cover. Change the cover. Change. Yes, yes. No. Mr. Musoki, Musoki, President of Uganda Federation, and Mr. Jerry. Jerry Shea? Jerry Shea. President of Ghana? President of Ghana Weightlifting Federation, not President of Ghana. Oh, Ghana. Salim Musoki? Salim Musoki. Salim Musoki total. Salim Musoki total. Oh. Yes. Uganda. Uganda. The President of Ghana. President of Uganda. President of Uganda. Executive Board Member. WFA Executive Board Member. African Weightlifting Federation Executive Board Member. African Weightlifting Federation Executive Board Member. Executive. medal will be presented by Mr. Khalid Malhel, President of African Weightlifting Federation, Mr. Jerry Shep, President of Ghana. Mr. Salim Musuki, executive from Uganda. Snatch. Then from Uganda, Mr. Salim Musuku. Clean and jerk. Dan Mukando from Uganda. Mr. Jerry Shep. Total medal. Dan Mukandi from Uganda. Mr. Khalid Malhel, President of African Weightlifting Federation. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Uganda. Hello. Hello. Oh, you have a better one? You tell me. Numbers. Namɔ kɛ lɛ fɛɛ ni ŋɔɔ tamɔ Burkina? Enu akɛ wɔmba. Numbers, numbers. numbers. Children have a very high nutritional demand in relation to their size, and vitamins play an important role in maintaining healthy growth. That is why we at Base Pharmacy Company Limited have introduced Basevite Kid Drops, a multivitamin drop with seven essential vitamins, including vitamin A, D, B1, B2, B6, and vitamin C to aid your child's healthy growth. Basevite Kid multivitamin drops have been specially formulated to help meet your child's nutritional requirement, helping them to get back to playtime faster. With Basevite Kid Drops from Base Pharmacy Company Limited. For further inquiries of bulk purchase, call Base Pharmacy Company Limited on 0302 672 317 or 0247 287 853. This advert is FDA approved. Woayɛ krado sɛ wobɛtu kwan, sɛ ɛyɛ long journey anaa short journey, sɛ ɛyɛ adwumakuo anaa akuokuo akwantuo, anigye akwantuo bi te sɛ excursion anaa abusua nhyiamudie bi, na wohia kaa a ɛde wo bɛkɔ akɔdu dwoodwoo deɛ a, ɛna mede ɛyɛ The White Car Rentals ɛma wo. Yɛwɔ minivans a emu ɛfɛ na ɛbɛma wo ahotɔsoɔ de wo akɔ akɔdu wo dwuma bi a wodi. Na yɛ drivers no nso yɛatrain wɔn a wɔbɛma wo ɛyɛ ahotɔsoɔ ne bammɔ, efisɛ The White Car Rentals deɛ, wo bammɔ ɛyɛ yɛn ahiade. Wobɛhu yɛn akyiri akwan ɛwɔ The Apostolic Church Ghana, Nii Boiman District. Yɛne ɛyɛ The La Paz Community Hospital junction ɛna ɛdi nhwɛanim. Wobɛtumi afrɛ yɛn ɛwɔ 059 8454 525 anaa 024 315 1512. White Car Rentals deɛ, wo bammɔ ɛyɛ yɛn ahiade. The name is Sewa Broni Ahofedua. I will bring you Girls Gist. Aha ɛna yɛde kɔkɔnsa mu ɔdɛ ɛna yɛde abɛɛfo ntentan so ɛde ba abɛsom mo. Starting Monday, Wednesday, Friday, 2 p.m. sharp. Wonya wɔ baabi a sɛ Omashi TV. And wherever it takes me, I'm down for the ride. Baby, don't you know I'm good? Amanaba, gbɛi. Nɛkɛ maŋtsɛ atsɛmɛi wɔŋkɛɛ ablema maŋtsɛ atsɛmɛi, wɔŋkɛɛ ablema maŋtsɛ atsɛmɛi. Maŋtsɛ atsɛmɛi, wɔŋkɛɛ ablema maŋtsɛ atsɛmɛi. Fɛɛ sɛɛ nyɛnu lo. Ni Kwadu Akushie, Alhaji Ga Maŋtsɛ. Maŋtsɛ kɛjɛ Awaso tɔŋ ni ekɛba Ga. Shi ni eba, ekɛ maŋkɛ sɛsɛ ba, ebɛ naa baye. Ni osɛɛ ko, oduatsɛ lɛ bebe ni. Ni osɛɛ ko, oduatsɛ lɛ bebe ni. Maŋtsɛ kɛjɛ tɔŋ tɔŋ ni ekɛ Lakpa kana ni. Amɛnyɛ tawumɔ, tawumɔ mli ni akɛbaje wɔ Ga. Wɔ blema nuu wɔ kro wɔ, ana wɔ amia, amɛjɛ wɔ doku. Amɛ maŋtsɛ ji Bɔkete Lawɛ, ni Lamɛi afɔ ni de kɛtee shɔ ni ashi. Jɛmɛ Lamɛi biɛ maŋkɛ wui ni wɔyi, amɛkɛɛ maŋtsɛ ko bɛ dɔŋŋ. Odawu akɛ wɔyi ɛ, amɛkɛɛ maŋtsɛ ko bɛ dɔŋŋ. Osɛkra oyiwaladɔŋŋ wɔnda bo shi. Ŋmɛnɛ osɛkra oyiwaladɔŋŋ wɔnda bo shi. Abɛsɛ oduatsɛ awu nakai nɔ tete ko yi nɔ. Abɛsɛ oduatsɛ awu nakai nɔ tete ko yi nɔ. Shi nyɛto kɔkɔja maŋtsɛ wɔsumɔ bɔ ni mabiɛ wɔto wɔnine wɔdamɔ nyɛsɛɛ. Nyɛto kɔkɔja maŋtsɛ wɔsumɔ bɔ ni mabiɛ wɔto wɔnine wɔdamɔ nyɛsɛɛ. Ataso wɔ maŋtsɛ ni oo, wɔ blema maŋtsɛ. Ataso wɔ maŋtsɛ ni oo, wɔ blema. Shi enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ, adesa ko ɛ, no kɛ wula mi. Ee, ao. Ee, ao. Nɛkɛ tswa, tswa, manyaba. Yao. Gbɛi. Nɛkɛ, nyɛkɛ nyɛji Lamɛi, nyɛkɛ nyɛji Lamɛi, ee, nyɛjo fo. Nyɛkɛ nyɛji Lamɛi, nyɛjo. Nɔ ni yɔɔ naa makɛɛ, nyɛkɛ nyɛji Lamɛi. Nɔ ni yɔɔ naa makɛɛ, nyɛ. Omashi TV, ajwa toi ŋmɛ kɛ miishɛɛ. Omashi TV, ekɛɛ ajwa toi ŋmɛ kɛ miishɛɛ. Yaa nɔ amɔ, opa ni biɛ, nɔ fɛɛ nɔ baaja amɔ. Yaa, yaa tɔŋŋ. Omashi TV, ajwa toi ŋmɛ kɛ miishɛɛ. Wonu. Mɛni yaa nɔ? Omashi TV lɛ, Ga mɔ efee kɔɔyɔɔ. To fee tsɔ naa. Kwɛ, wonu, kɔs po kumɔ. Fɛɛ makwɛ. Mafee atsɔ bo. Fɛɛ makwɛ. Kwɛ. Kwɛ. Bianɛ nɔ amɔ eka. Kwɛ. Takoradi. Kwɛ. Kwɛ. Japan. Kwɛ. Fo. Ajwa toiŋmɛ kɛ miishɛɛ. The name is Sewa Broni Ahofedua. I will be bringing you Girls Gist. Aha ɛna yɛde kɔkɔɔ nsɛm mu ɔdɛ ɛna yɛde abɛɛfo ntentan so ɛde ba abɛsom mo. Yɛ starting Monday, Wednesday, Friday, 2 p.m. sharp. Wonya wɔ baabiara sɛ Omashi TV. And wherever it takes me, I'm down for the ride. Baby, don't you know I'm good? Yeah, I'm feeling It hasn't been easy. It's been tough with training, but because we have good equipment, good coaching, and everything, everything has been fine so far. Yeah. Personally, how is this medal adding to your CV or your credentials? Okay, so personally, this is like a very big milestone for me 'cause I came from injury in December, and so I had to prove myself that I still got this. So like this competition and this medal, winning this medal is like a big something for me 'cause I needed to prove myself that I can still do it. Yeah, I would say they gave me a run for my medal because when the chart came out, I saw the list of countries competing, and I might say I underestimated them, but when they came, they really put up a show. And I didn't beat them by a very big margin. I just beat them like a 3 kg. So it was a very tough competition. And if anything had gone south, I would have lost my medal. So, yeah. So what are you going to tell the viewers that are looking up to you? So, yeah, I'll tell them it's not an easy work, yeah, one, and they should train hard 'cause there's a lot of competition for everybody, regardless of who you are. There's competition for you, so train hard, be disciplined, and be determined. That's all. You're welcome. Ɛnneɛ, ɔmo mmisa, Nkranfoɔ no mmisa questions. Emmanuel Amoboateng. I'm not sure. One. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers, numbers, numbers. I can't know I got one by numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers. Now my girl, if you're not, I'm a Burkina. I don't know I got one by numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers, numbers, numbers. I can't know I got one by numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers. Now my girl. And then also, it was a little bit hard. Yeah, because, you know, it's been a very long time I did that weight, and I had some sicknesses that I thought I wouldn't be able to do that weight. But when I started doing the warming up, and from the confidence that my coaches gave me, made me went all out. Yeah. Is it your biggest competition? Oh, yeah, ever. Ever. For now, this is my biggest competition ever. And I'm very grateful and I'm very, very happy to what has just happened today, yes. Away from this championship, what are you saying or telling the youth coming up that may have interest in weightlifting? Yes, what I have to say to the youth is that weightlifting, it's very, very, very interesting and very nice to watch. Except you don't want to come and watch how the game looks like. But the moment you come in to watch, you get the interest and you would even love to be part of it. As you kept increasing the weight, your opponent was also doing same. Did that intimidate you? It didn't intimidate me because I have trained very hard and I have done more than that, more than what I just did. But due to some ups and downs, so my performance dropped a little bit. So that was why I had no fears to attempt the 171 or 2, yeah. What's the way forward for you? Yeah, the way forward is to keep on training hard, keep on training hard, and then get a lot of support from our big men and from our elders in the society. Thank you. My name is Abdul Salim, and my body weight category is 110. Yes. Nti sɛnea yɛka no, bɔ ne tɔfa. Hey. Obonu enɛ egbɛɛ. Obonu enɛ egbɛɛ. Omashi TV. Mɛni makɛɛ? Ajwa toi ŋmɛ kɛ miishɛɛ. Ah? Ajwa toi ŋmɛ kɛ miishɛɛ. Omashi TV. Ajwa toi ŋmɛ kɛ miishɛɛ. Omashi TV, ajwa toi ŋmɛ kɛ miishɛɛ. Competition lɛ, nɔ ni manyɛ mawie nɔ ji akɛ competition lɛ, wɔ president ebɔ mɔdɛŋ waa akɛ enyɛ host nɛkɛ competition nɛɛ. Ni competition nɛɛ, mi lɛ, mi-expect akɛ mabana lɛ nɛkɛ, shi efee lɛ jogbaŋŋ, ni e-organize lɛ jogbaŋŋ, hewɔ Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ, wɔ president lɛ kɛ wɔ board members lɛ kɛ onukpai lɛ fɛɛ ni nyiɛ sɛɛ ni anyɛ akɛ organize competition nɛɛ. Ni ŋmɛnɛ hu mimii eshɛ waa, akɛ ŋmɛnɛ minyɛ mishɛ nɛkɛ level nɛɛ. Mɛni medal lo ko ona? Ofainɛ mina gold medals etɛ. From snatch, from clean and jerk, kɛ total. Kɛ otsa snatch kɛ clean and jerk lɛ, bɔ number bɔ ni obaana, no hu medal ni akɛha mi lɛ, hewɔ efeɔ etɛ. Agbɛnɛ mɛi komɛi kwɛ bo, Ghanabii miikwɛ bo, jeŋ fɛɛ miikwɛ bo. Accrabii fɛɛ kɛ Ghanabii fɛɛ miikwɛ bo. Gbekɛbii ni amɛmiije nɔ ni amɛmiiba, mɛni wiemɔ obaasumɔ ni okɛwo amɛ hewalɛ beni amɛmiikwɛ bo nɛɛ? Wiemɔ ni mawie ni mikɛwo gbekɛbii lɛ ni miikwɛ mi yɛ Ghana maŋ muu fɛɛ ji akɛ, mɔ fɛɛ mɔ abɔ mɔdɛŋ ni ekɛ ehe awo sports mli. Ejaakɛ sports lɛ, eji nɔ ko ni kɛ ofee lɛ, ehaa ni oyaa nɔ jogbaŋŋ. Ona, ekɛ nibii wuji wuji komɛi fata oshihilɛ mli yɛ je lɛ mli. Hewɔ ni sports lɛ hu lɛ, efeemɔ ŋɔɔ. Kɛ okɛ ohe wo mli lɛ, obaana akɛ shi sports lɛ efeemɔ ŋɔɔ, egbeleɔ gbɛ hu ehaa bo. Hewɔ no ji wiemɔ ni mikɛbaaha gbekɛbii ni kwɛɔ mi. Ofainɛ, you are welcome. Ofainɛ, taakɛ you are welcome, ya mi tɛ. Miida nyɛ shi. Miida nyɛ shi, okay. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers, numbers, numbers. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers. Namɔ kɛ lɛ fɛɛ ni ŋɔɔ tamɔ Burkina. Numbers, numbers, numbers. When they see say we coming, numbers.